Danmarkimi ministeriunerusarsimasut arlallit utoqqatserumanngereersullu GSA-mi utoqqatsertoqarpoq. Meeqqammi 22 ilaquttaminniit avissaartinneqarlutik nunatsinniit misiliutissatut 1951-imi Danmarkiliartinneqarsimasut ministeriunerup Mette Frederiksenip ukiut 69-it qaangiuttullu ullumi utoqqatserfigai. Suli qiasunnguugama paasilluulerlugu ilumoortoq GSA-mi utoqqatsertoq. Decembarip arfineq-pingajuani Qanorooq aallartippoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip meeqqanut misiliutaasimasunik utoqqatsernera aallakaatitsinitsinni samminngaatsaassavarput, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Kangerlussuarmi inuk ataaseq coronavirusimik tunillatsissimasoq paasineqartoq Nunatta Nakorsaaneqarfiata ullumi nalunaarutigaa. Tunillatsissimasoq timmisartumut nunamit allameersumit ilaasartaataanngitsumut ilaalluni Kangerlussuarmut tikissimavoq. Taamaattumik angalasunut allanut attaveqarsimanngitsoq nalunaarutigineqarpoq. Tassalu Danmarkimit timmisartorsuarmut ilaalluni nunatsinnut tikinngilaq. Nunatsinni nakorsaanerup tunillatsissimasoq qanoq inuiaassuseqarnersoq paasissutissiissutigerusunngilaa, tunillatsissimasorli angalasunut allanut qanillisimanngilaq. Pineqartoq Kangerlussuarmiiginnarsimavoq nunatsinnilu allamiissimanani. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup maleruaqqusaa naapertorlugit taama pisoqarpoq. Taamaattumik pisoq nakkutigineqartoq Kangerlussuarmilu tunillaassuuttoqarnissaa aarlerinaateqanngitsoq nalilerneqarpoq. Imalu nunatsinni nakorsaaneq oqarpoq. Danmarkimi nunarsuarmilu tunillaassuunneq taama annertutigitillugu ilimagisariaqarpoq covid-19-imik tunillatsissimasut tikittarnissaat. Inuiaqatigiinni pingaarutillit tamarmik ingerlanneqarnissaat, inuiaqatigiinni tamarmik peqqissusaannik eqquinani tassuuna mianersortuartoqarlunilu nalilersuisoqartuarpoq. Kangerlussuarmi inuit amerlanngitsut covid-19-imik tunillatsissimasumut qanimut attaveqarsimapput. Taakkulu maanna mattussimatinneqartut nunatsinni nakorsaaneqarfimmit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Inuuninni ilungersuutigisimasatit tamaasa pillugit eqqarsaatikkut qamanngavik najorlutit ataqqillutit akunnattuunngivillunga ima oqarlanga: Utoqqatserpunga. Mette Frederiksen meeqqanut nunatsinniit 1951-imi Danmarkimukartinneqarsimallutik misiliutaasimasunut utoqqatsernerminut atatillugu ilaatigut taama oqarpoq. Naalagaaffimmi ukiut 69-it qaangiuttullu meeqqanut misiliutaasimasunut utoqqatserpoq. Tak for det spørgsmål, og det er hjerteskærende historier med gruppen af eksperimenter. Taamani meeqqanit aallartitaasimasunit 22-usunit maanna arfinillit kiserngorussimapput, sinneri qimagutereersut. Kiserngoruttut arfinillit utoqqatserneq ministeriunermit Mette Frederiksenimit atsiorneqarsimasoq allakkatigut ullumi tiguaat. Imalu ilaatigut allassimasoqarpoq. Allakkat uku oqaaserlu ataaseq inuunerit tamaat ujariatsinerujussuarnut taarsiutaasinnaanngitsut ilisimavara. Utoqqatsernerpullu inuuninni ingerlariaqqinnissannut iluaqutigissanerlugu illerpiaq soorunami nammineq aalajangigassaraat. Inuuninni ilungersuutigisimasatit tamaasa pillugit eqqarsaatikkut qamanngavik najorlutit ataqqillutit akunnattuunngivillunga ima oqarlanga: Utoqqatserpunga. Mette Frederiksen atsiukkamini ilaatigut taama allappoq. Ministeriunerit siulii utoqqatserumanikuunngillat, maannali ministeriunerusoq utoqqatsernermini ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Man tog dem væk fra Grønland, man fratog dem deres rødder, deres historie, deres familie, deres sprog. Kalaallit Nunaanniit aallarunneqarput, qallunaanngortinnissaallu anguniarlugu pinngorfiannit, oqaluttuarisaanerannit, ilaqutaannit, oqaatsinillu ilitsoqqussaannit peersinneqarlutik. Tamanna ilarpassuinut kingunerlorujussuarsimammat utoqqatsernissaq inissaminissoraaraa. Suli qiasunnguvunga paasillualerlugu ilumoortoq. Kiisami utoqqatserput. Utoqqatserfigineqartut ilaat ukiorpassuarni utaqqereerlutik utoqqatserfigineqarnermini ullumi ilaatigut taama oqarpoq. Kalaaleqatitta 1951-imi Danmarkimukkartinneqartut utoqqatserfigineqarnertik killitsissutigeqaat. Taamanilu aallartitaasunit 22-usunit arfinillit kiserngorussimapput. Marlullu ullumi oqaloqatigaagut. Danskit ministeriunerata kalaallit meerartai 1951-imi Danmarkiliartinneqarsimasut allaffigalugit utoqqatserfigai. Suli qiasunnguvunga paasillualerlugu ilumoortoq kiisami utoqqatsertut. Det var længe ventet. Kiisami utaqqikatallarlutalu ukiorpassuimmi utaqqinikuuvugut. Utoqqatserneq Danmarkip naalagaaffiata kulturikkut 1951-imi misilittaanerani meeqqat kalaallit 22 ilaquttaminnit avissaartitaallutik Danmarkiliartitaanerannut tunngasoq uani pineqarpoq. Helene Thiesen, Kristine Heinesenilu danskit naalakkersuisuinit misiliummut ilaatitaapput. Meeqqammi taakku atuarfeqarnermut siuttunngortussaammata ukioq taanna meerannguullutik nunatsinniit umiarsuarmik Danmarkiliartitaapput. Husker ikke, jo, husker dagen fra, jeg blev sendt derud, men Aallarunneqarnerput ulloq taanna eqqaamavara. Aallaarsimaartussaasorigaluarpunga, angerlarsimaffinniilli ungasilliartuinnarlunga paasileriasaarpara. Og længere og længere væk hjemmefra. Taava ikigatta nuanni anniitalu. Qummut isivugut aajuku anaanakkugut qalanngutigut qulitsinni tamarmik ilumoorsaartut. Uanga aliasunnermi aalaterisinnaanngilangaluunniit eqqarsarlungalu sooruna aallartileraanga. Meeqqat misiliutaasussat maanga Fedgårdimut Faxeladepladsimiittumut inissinneqarput. Tassanilu danskit oqaasiinik ilinniartinneqarlutik. Kingorna Danmarkimiinnermi ilaqutarsiaqarallartinneqarput. Ukeereerlutillu amerlanerit Nuummut meeqqat angerlarsimaffiannut inissitaapput tassanilu peroriartorlutik. Misiliutaallutillu ilaquttaminnit avissaartitaallutik Danmarkiliartitaanertik nunatsinni atuarfeqarnermi qallunaanngorsaanermilu siuttuujartornissaraluaminnik siunertaqarsimasoq inersimallualereerlutik ilaasa aatsaat paasivaat. Ukiullu 69-it qaangiuttullu danskit naalagaaffiannit utoqqatserfigineqarneq sumut atorsinnaaneraat aperaagut. Det kan sætte et punktum for Oqaluttuarisaanermi pineqartumi ukiuni amerlaqisuni sakkortuumik aqqusaagaqarsimanitsinnut naggasiutaassaaq. Inuunera oqiliallaqaaq, oqiliallassaqaaq, nuannissaqaaq tassami. Utoqqatserfigineqaratta taanna utaqqigatsigu ilumoorluni takkummat tassa nuannaangaarama taava allatut siumut inuunera nuannernerulissaaq. Misiliummi suleqataasimasut Red Barnet aamma Røde Kors tamarmik utoqqatsereernikuupput. Maannalu utoqqatsernermut atatillugu nalunaarusiaq 96-inik quppernilik aamma saqqummiunneqarpoq. Taassuma suliarineqarnissaa Naalakkersuisut siulittaasuata Danmarkimilu ministeriunerusimasup siorna isumaqatigiissutigaat. Meeqqat 22-t nalaasimasaat pillugit saqqummiussaq killitsinareqaara. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen taama oqarpoq. Ministeriunerullu Mette Frederiksenip utoqqatsernera alloriarneq annertuutut Naalakkersuisut siulittaasuanit nalilerneqarpoq. Kalaallit oqaasii annaasimavaat ilaquttatik qaqitigorujussuaq takusarsimavaat, ilai allaat takusarsimanngilaat, kiserliornerujussuaq tassani aamma tassa pilertarsimavoq. Taamaammat taakkununnga taamatut utoqqatserneq alloriarnertut annertuutut oqaatigerusuppara. aamma uagut inuiaqatigiittut oqaluttuarisaanerput nuanniitsertaa uani nassuerutigineqarami. Tassa Aqitsueqarfik Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut aalajangigaat kinguneri. Taanna nuanniitsertaa pisimasoq massakkut qulaajarneqarmat aammalu utoqqatserteqarlunilu. Oqaluttuarisaaneq pillugu ilinniagartooq Daniel Thorleifsen tamassa. Utoqqatsernermut atatillugu meeqqat taamani aallartitaasimasut pillugit susoqarsimaneranik nalunaarusiaq nutaaq aamma saqqummerpoq. Illit tassani allat marluk peqatigalugit nalunaarusioqataavutit. Apeqqut annertugaluaqisoq kisianni tassani nalunaarusiami inerniliussat suuppat? Tassani arlaqaalupput. Kisianni una inernera annertunerusumik tassami siullermik oqaatigerusuppara taanna paasisat tassa tupaallannarnerpaat ilagisimagunarpaat una misiliineq nakkutigineqaranilu qitiusuminngaanniit aamma aqunneqarsimanngitsoq tassani paasivarput. Aalajangiisoqarmat pisortaqarfiup allatut tigusimavaa. Taava tassani siunertaasut allattorsimanerat pisortaqarfinni nuukkaangami. Taavalu Danmarkiminngaanniit aamma Kalaallit Nunaanni landsfødningeqarfimmi pigami. Atuarfimmi qitiusuminngaanniit aqunneqartuminngaanniit tassunga nuutinneqarami taavalu palasit toqqaasussat nunatsinniittut aamma akulerutsinneqaramik. Taakkua tamarmik aqqusaagaanni siunertarisaq allannguuteqartarsimavoq. Tassa misiliuteqarneq aallartimmat sunaana siunertarisimagaa? Tassa siunertarineqarpoq uani nunasiaataanerminngaanniit qallunaatut innuttaalernissamut ikaarsaariarnermi kalaallit qallunaatut ilinniarnissaat kulturiannillu aamma paasinninnerunissaat pillugu siullermik iliarsuit arfinilinnik arfineq-marlunnik ukiullit. Taava silassorissut, taava peqqissut, taamatut misiliutigalugit aallartisarniarneqaraluarput. Tassa taanna siunertaa. Kisianni tassanngaanniit landsfødningeqarfimmi pigami allanngorpoq. Ukiui tallimaninngaanniit arfineq-pingasunngorput. Ilaatigut aamma nalunngilarput sisamanik ukiulik aamma ilaatinneqaraluartut kisianni angerlartinneqarpoq taanna. Taamaalilluni siunertarineqartut peqqissuussasut ilaa silassorissuullutik taanna qimanneqariartorpoq misiliinerup ingerlanerani. Imaasilluni soorlu ilaatigut napparsimasut ilaatigut aallartinneqarput. Taava ilaatigut ukiukitsuararsuit aamma ilaatillugit aamma nassiunneqarlutik Danmarkimi. Siunertarli tassa allanngorpoq. Qanoruna allanngortoq? Tassa una allannguutaa tassami immaqa allannguutaanerpaaq immaqa oqaatigigaanni imatut siunertarineqarsimagaluarmat atuarfinnut nutaanut kalaallisut qallunaatullu oqaluffiusunut taakkua meeqqat uterunik tassani atualissasut. Kisianni maapimmata qallunaatuinnarlu oqalulerlutik qallunaat atuarfianni atuartinneqalersimapput. Tassanilu kalaallisut aamma oqalunnissaraluartut imaluunniit siunissami taamatut takorloorneqartutut siuttuunissaraluat aamma qatagiinnarneqarpoq pissutigalugu qallunaatuinnaq oqalukkami. Tassa allannguutit assigiinngitsut taakkartoreeraluaritit allannguutinik allanik assersuuteqarsinnaavit? Una aamma siullermik iliarsuit taakkua pineqaraluarput. Kisiannili toqqaaniarnermi anaanallit aamma ataatallit ilaatigut toqqarneqarput. Taamaalillutik taakkua Danmarkiminngaanniit uteruni nunatsinnut aalajangerneqarput aamma børnehjemmimiissasut. Imaappoq angajoqqaavininngaanniit aamma ilaqutaaninngaanniit qimagutsiterneqarlutik. Taamaalillutik ilaquttatik tassani aamma immaqa isaasereerlugit annaavaat, børnehjemmimut pisussanngornera taanna aalajangerneqarmat. Taamani meeqqat aallartitaagamik ukioqqortunngillat. Misiliuteqarluni aallartitaanerat taakkununnga qanoq kinguneqarpa? Tassa misissuinitsinni paasivarput ilaatigut aamma oqaloqatigisarneratigut ukua kinguleruttut eqqartorpaat annertoorujussuarmik kinaassuseerunnertik. Kalaaliunatillu qallunaajunngillat. Kalaallit Nunaanni kalaaliunngillat qallunaatut oqalukkamik. Taava Danmarkimi qallunaatut oqalukkaluarlutik kisianni kalaallisut isikkoqarnerat pissutigalugu aamma annertunerusumik imatut akuerineqarsimanngillat. Imaappoq kinaassuseeruttutut misigineq. Taavalu erloqineq, inuunerlunneq, taanna piualersimavoq nammineq taakku kinaassusertik, kinaassusiagaanertik immaqa inuunermi sinnerani anniaatigilersimallugu. Tamannalu inuunerisami sinneranut qanoq kinguneqarpa? Arlallit tassa inuunerluttuupput kisianni soorunami marlukattaat pingasut immaqa ilinniagaqalersimapput sinneri ilinniagaqaratik, ilaqutartaraluarlutik aamma qimaqqittarlugu. Taamatut ilaatigullu pinerluttunngortarlutik, ilai imminorlutik, ilai toqutsimallutik, ilai allatut erloqinartorujussuarmik inuuneqarsimapput. Daniel Thorleifsen, qujanaq takkussinnaagavit. Allamut saannginnitsinni oqaatigisinnaavarput meeqqanut misiliutaasimasunut tunngatillugu piviusulersaarusiaq Naatoq utoqqatserfigineqarnissap utaqqinerani Arnaq Nielsenimit Eva Marie Koskinenimillu 2009-mi suliarineqartoq unnummut nalunaaqutaq qulingiluanut maani kanalimi isiginnaarneqarsinnaammat. Nunatsinni sumiinnissaa. ICC-p Kalaallit Nunaanni siulittaasua Hjalmar Dahl Naalagaaffiit Peqatigiit nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit immikkut ilisimasallit suleqatigiiffiat ulluni sisamani ilaatigut covid-19 pillugu ataatsimeeqateqaqqammerpoq. Tassanilu pingaarnertut inuit nunaanni atortutigut amigaateqarneq soorlu imermik kuuginnartoqannginneq aningaasaliiffigineqarnissaallu pisariaqartinneqartoq oqariartuutigaat. Nunagisatsinni angerlarsimaffippassuit kuuginnartumik imeqanngillat kuutittakkanillu perusuersartarfeqaratik. Covid-19 inuit nunaanni illoqarfinnut mikisunut avinngarusimasunullu assut ilungersunartorsiortitsivoq. Suut suliniutigineqarnissaanik apeqqut naleqquttumik erseqqissumillu oqartussanit akineqanngippat covid-19 pilertoqisumik suli tuniluusinnaavoq, ICC-mi siulittaasoq Hjalmar Dahl oqarpoq. Mittarfissualiortut, tassa sanaartortitsisut Kalaallit Airports sanaartornermilu ingerlatsisoq Mungruppen aaqqiannginngissuteqartut aviisi Sermitsiaq allaaserisaqarpoq. Mungruppen aningaasatigut taarsiivigineqarnissaminik arlalinnik piumasaqarpoq. Ilaatigut coronavirusi upernaaq tuniluutsinnaveersaarneranut tunngatillugu kinguaattoornerit pissutigalugit. Sanaartortitsisup Kalaallit Airportsip pisortaanertaavata Jens Lauritsenip oqaasii naapertorlugit ingerlatsivik sanaartornermik ingerlatsisumit Mungruppenimmit aningaasatigut taarsiivigineqarnissaminik arlalinnik piumasaqarfigineqarsimavoq. Sumilluunniit naatsorsuisimanngilagut, Mungikkullu assigiinngitsut sorpassuit oqaloqatigiissutigaavut, taamaattumik kisitsisinik tunisinnaanngilakkit. Eqqoriaanianngilangalu kisitsisit suli naatsorsorsimannginnatsigit, Jens Lauritsen Sermitsiamut oqarpoq. SIK-p sulinngiffeqarluni angalanissamut aningaasaateqarfianit ukioq manna makitaasut angalanissaminnik taamaatitsiinnartariaqarsimasut amerlapput. Ilaqutariit 64 coronamut annilaangassuteqarnertik pissutigalugu angalanissaminnik taamaatitsisariaqarsimapput. Taakkua ukiup tulliani sulinngiffeqarlutik angalasinnaanerat aningaasaateqarfimmiit periarfissinneqarput. SIK-p sulinngiffeqarluni aningaasaateqarfianut ukioq manna makitaasimasut 559-iusut akornanni ilaqutariit 64-it angalanissaminnik taamaatitsiinnarput. Corona ukioq manna nunarsuatsinni atuuppoq. Tassa taanna nualluussuaq pissutigalugu taakku ilaqutariippassuit coronamut ernumassutaarneq pissutigalugu angalanissaraluaminnik kinguartitseqattaarlutik kiisa ukiut maalivoq. Taamaammat aningaasaateqarfik immikkut ittumik iliuuseqartariaqarsimavoq. Tassa nalinginnaasuunngikkaluarpoq immaqa makitaasimasunik ataasiakkaani ukiup tulliani nuussineq. Malittarisassat tassani periarfissaqannginnatta, taamaaliorsinnaannginnatta. Taava kisianni uani ilaqutariit 64-it inuppassuit pineqarmata, taavalu aningaasarpassuullutik. Taamaattumik immikkoorluunniit ittumik aalajangipallassimavugut taamatut neqeroorfiginiartigit. Angalanissamut allanngortitsinissamut neqeroorfigineqartut nunatsinni Danmarkimiluunniit angalassanerlutik nammineerlutik aalajangissavaat. Tassa affaa affai cirka tamatuma missaaniipput, affaa nunatsinnut, affaa qallunaat nunaannut, taakku angalasussaagaluarput 64 taakkua akornanni. Ukioq mannali angalatissinnaanngisatik ukiup tulliani iluatsitsinerunissaat SIK-p sulinngiffeqarluni angalanermut aningaasaateqarfiani siulittaasup neriuutiginarsinnaanerarpaa. Akiuussutissamik ilaanassaarniarsarillutik nassaallattaarpalulersut neriuuteqarfigikannerpagut taakkua. Neriuppugut, taamatut akiuussutissamik toqortittoqalersimaleriarpat corona qaangiutillarumaarpoq, taanna tamaavitta immaqa neriuutigaarput. Ukioq manna angalasinnaasimanngitsut ukiup tulliani angalanissaanut neqeroorut immersuiffissartalik SIK-miit pineqartut nassiussuunneqareersimavoq. Taamaalilluta Qanorooq naanialissavarput, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.